Seigneur Dieu Tout-Puissant, je m'approche humblement de ton trône de grâce en cet instant sacré, cherchant refuge et consolation sous l'ombre bienveillante de tes ailes protectrices qui s'étendent sur ma vie. Je reconnais que tu es le Très-Haut, celui qui demeure au-dessus de toutes choses, et c'est dans le lieu secret de ta présence que mon âme trouve enfin le repos véritable dont elle a tant besoin. Je proclame aujourd'hui, avec une foi inébranlable, que tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je place toute ma confiance pour traverser les tempêtes qui secouent parfois mon existence fragile et incertaine. C'est vers toi que je tourne mes regards, car je sais que le secours ne me viendra d'aucun homme ni d'aucune force terrestre, mais uniquement de toi qui as créé les cieux et la terre par ta parole. Je te demande, ô Seigneur, de me délivrer du filet de l'oiseleur qui cherche à piéger mes pas, et de me préserver de la peste et de ces ravages destructeurs qui menacent la paix de mon cœur. Couvre-moi de tes plumes célestes et permets-moi de trouver un abri sûr sous tes ailes, là où la peur ne peut m'atteindre et où l'angoisse se dissipe comme la brume au lever du soleil. Que ta fidélité soit pour moi un bouclier et une cuirasse, une protection impénétrable contre les mensonges de l'ennemi et les doutes qui assaillent trop souvent mon esprit fatigué par les luttes quotidiennes. Je refuse de craindre la terreur de la nuit, ces pensées sombres qui viennent troubler mon sommeil, car je sais que tu veilles sur moi-même lorsque mes yeux sont fermés et que mon corps repose. Je ne redouterai pas la flèche qui vole de jour, ces attaques soudaines et imprévues qui surgissent au milieu de mes activités, car tu es celui qui devance mes pas et qui détourne le mal loin de mon sentier. Ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi ne pourront ébranler la certitude que j'ai en ta protection divine et constante sur ma vie et celle de mes proches. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je déclare avec assurance que le mal ne m'atteindra pas, car j'ai fait de l'Éternel mon refuge et du Très-Haut ma haute retraite. Je regarde de mes yeux et je vois la rétribution des méchants, non pas pour me réjouir de leur sort, mais pour reconnaître que ta justice est parfaite et que tu es le défenseur des opprimés. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma tente, car j'ai scellé les portes de ma maison avec le sang précieux de l'agneau, et j'ai invité ton Saint-Esprit à régner dans chaque pièce de mon foyer. Car tu ordonneras à tes anges de me garder dans toutes mes voies, et je te remercie pour ces messagers célestes qui sont postés autour de moi comme une armée invisible et puissante. Ils me porteront sur leurs mains de peur que mon pied ne heurte contre une pierre, me guidant avec douceur et fermeté sur le chemin étroit qui mène à la vie abondante que tu as promise. Je marcherai sur le lion et sur l'aspic, je foulerai le lionceau et le dragon, car tu m'as donné l'autorité de vaincre toutes les puissances des ténèbres qui tentent de s'opposer à ma destinée. Puisque je t'aime, ô Seigneur, tu m'as promis de me délivrer, et je m'accroche à cette promesse d'amour comme un enfant s'accroche à la main de son père dans la foule. Tu me protégeras puisque je connais ton nom, ce nom qui est au-dessus de tout nom, ce nom qui fait trembler les montagnes et qui apaise les mers déchaînées de mon cœur. Je t'invoque maintenant, et je sais que tu me répondras, car tu n'es pas un Dieu lointain et indifférent, mais un Père attentif qui prête l'oreille aux cris de ses enfants. Tu seras avec moi dans la détresse, tu ne m'abandonneras jamais au milieu de l'épreuve, mais tu me délivreras et tu me glorifieras en me faisant voir ta bonté sur la terre des vivants. Tu me rassasieras de longs jours et tu me feras voir ton salut, une vie remplie de ta présence, une vie qui témoigne de ta grâce infinie et de ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Seigneur, en méditant sur le psaume 31, je viens aussi remettre mon esprit entre tes mains, car c'est toi qui m'as racheté, Éternel, Dieu de vérité, et je ne veux dépendre de personne d'autre que toi.
Je hais ceux qui s'attachent à de vaines idoles, à ces fausses sécurités que le monde propose, et je choisis délibérément de me confier en l'Éternel, mon rocher et ma forteresse inébranlable. Je serai par ta grâce dans l'allégresse et dans la joie, car tu as vu ma misère, tu as connu les angoisses de mon âme, et tu ne m'as pas livré aux mains de l'ennemi. Tu as mis mes pieds au large. Tu m'as donné un espace de liberté là où je me sentais à l'étroit et oppressé par les circonstances de la vie qui semblaient se refermer sur moi. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis dans la détresse. Mon visage, mon âme et mon corps sont usés par le chagrin, et j'ai besoin de sentir la fraîcheur de ton onction restauratrice. Ma vie se consume dans la douleur et mes années dans les soupirs. Ma force est épuisée à cause de mes fautes, mais je sais que tu es le Dieu qui pardonne et qui relève celui qui est abattu. Je suis devenu un objet d'opprobre pour mes ennemis et même pour mes voisins, une source d'effroi pour mes connaissances qui s'éloignent lorsqu'elles me voient dans la rue. Je suis oublié des cœurs comme un mort. Je suis comme un vase brisé, inutile et rejeté, mais je sais que dans tes mains de potier, même les morceaux les plus brisés peuvent être transformés en un chef-d'œuvre de grâce. J'apprends les mauvais propos de plusieurs. L'épouvante règne alentour pendant qu'ils se concertent contre moi et complotent pour m'ôter la vie et détruire ma réputation. Mais en toi je me confie, ô Éternel, je dis avec force et conviction, tu es mon Dieu, et rien ni personne ne pourra jamais changer cette vérité fondamentale de mon existence. Mes destinées sont dans ta main, et non dans la main du hasard ou des hommes malveillants. C'est pourquoi je te supplie de me délivrer de mes ennemis et de mes persécuteurs. Fais luire ta face sur ton serviteur, que la lumière de ton visage dissipe les ténèbres qui m'environnent et qu'elle apporte la chaleur de ton amour dans les recoins les plus froids de mon cœur. Sauve-moi par ta grâce, Éternelle, que je ne sois pas confondu quand je t'invoque, car j'ai mis mon espérance en toi, et je sais que ceux qui espèrent en toi ne seront jamais déçus. Qu'ils soient confondus, les méchants, qu'ils descendent en silence au séjour des morts, que leur plan destructeur soit anéanti par la puissance de ta justice divine. Qu'elles deviennent muettes, les lèvres menteuses, qui parlent avec audace contre le juste, avec arrogance et dédain, car ta vérité finira toujours par triompher du mensonge. Oh, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, cette bonté que tu témoignes à ceux qui cherchent refuge en toi, à la vue des fils de l'homme. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre les complots des hommes, tu les caches dans ta tente contre les langues qui attaquent et qui cherchent à blesser l'âme innocente. Béni soit l'Éternel, car il a signalé sa grâce envers moi, comme si j'étais dans une ville forte, entourée de murailles de protection que l'ennemi ne peut franchir. Je disais dans mon précipitation, je suis chassé loin de ton regard, mais tu as entendu la voix de mes supplications quand j'ai crié vers toi dans mon désespoir. Aimez l'Éternel, vous tous et fidèles, car l'Éternel garde les croyants, et il punit sévèrement l'orgueilleux qui agit avec arrogance et mépris envers les lois divines. Fortifiez-vous, et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui espérez en l'Éternel, car l'attente en Dieu n'est jamais vaine, et produit toujours un fruit de patience et de caractère. Seigneur, je te demande maintenant de déverser sur moi une bénédiction puissante, une bénédiction qui ne se limite pas aux biens matériels, mais qui touche mon âme, mon esprit et mon corps tout entier. Bénis-moi, Seigneur, et protège-moi. Fais de moi un vase d'honneur capable de contenir la gloire de ta présence et de la répandre autour de moi comme un parfum de bonne odeur. Je te prie de bénir ma famille, mon foyer, mes enfants et tous ceux que j'aime, de les entourer d'une haie de protection, afin que le mal ne puisse jamais les atteindre ni les corrompre. Que ta bénédiction repose sur mon travail, sur les œuvres de mes mains, afin que je puisse prospérer non pour ma propre gloire, mais pour être une source de bénédiction pour les autres.
Ouvre les écluses des cieux et répands sur moi ta pluie bienfaisante, cette pluie qui fait germer les semences que j'ai plantées dans la foi et qui arrose les terres arides de ma vie. Je brise au nom de Jésus toute malédiction qui aurait pu être prononcée contre moi, toute parole négative qui a été dite sur ma vie, et je les annule par la puissance de ton sang. Je déclare que je suis béni en entrant et béni en sortant, que la tête et non la queue, que je serai toujours en haut et jamais en bas, selon tes promesses fidèles. Seigneur, protège-moi des accidents, des maladies, des pièges financiers et des relations toxiques qui chercheraient à me détourner de la voie que tu as tracée pour moi depuis l'éternité. Donne-moi le discernement nécessaire pour reconnaître les ruses du diable et la sagesse pour éviter les chemins qui mènent à la destruction et à la perte de mon âme. Je te demande une santé divine, que chaque cellule de mon corps soit régénérée par ton esprit et que toute infirmité soit chassée loin de moi au nom puissant de Jésus. Rends-moi fort dans le combat spirituel, revêt-moi de ton armure complète afin que je puisse tenir ferme contre les manœuvres du diable et rester debout aux jours mauvais. Que la vérité soit ma ceinture, la justice ma cuirasse, le zèle de l'évangile mes chaussures, la foi mon bouclier, le salut mon casque et la parole de Dieu mon épée. Je prie pour que ta paix, cette paix qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ, m'empêchant de sombrer dans l'inquiétude et l'anxiété. Seigneur, je veux habiter dans ta maison tous les jours de ma vie, contempler ta magnificence et me laisser transformer par la beauté de ta sainteté qui m'inspire et me purifie. Fais de moi un instrument de ta paix. Là où il y a de la haine, que je mette l'amour. Là où il y a de l'offense, que je mette le pardon. Là où il y a de la discorde, que je mette l'union. Que je sois une lumière dans les ténèbres, un sel qui donne de la saveur à un monde fade, un témoin vivant de ta puissance de résurrection qui agit encore aujourd'hui. Je te remercie pour les épreuves que j'ai traversées, car elles m'ont appris à dépendre davantage de toi et à ne pas me confier en ma propre force ou en ma propre intelligence limitée. Je te loue pour les victoires passées qui sont autant de monuments de ta fidélité, me rappelant que si tu l'as fait hier, tu es capable de le faire encore aujourd'hui et demain. Seigneur, élargis l'espace de ma tente, augmente mon influence pour le royaume, donne-moi des opportunités de partager ton amour avec ceux qui ne te connaissent pas encore. Que ma vie soit une prière continuelle, une offrande agréable à tes yeux, un chant de louange qui ne s'arrête jamais, même lorsque les circonstances sont difficiles et contraires. Je te confie mes rêves et mes aspirations. Purifie-les et aligne-les avec ta volonté parfaite, car je ne veux rien désirer qui ne vienne de toi et qui ne te glorifie pas. Garde mon cœur de l'orgueil et de la vanité. Apprends-moi l'humilité qui précède la gloire et la douceur qui hérite de la terre promise. Je te prie pour ceux qui me persécutent, bénis-les et ouvre leurs yeux à ta vérité, car je choisis de pardonner comme tu m'as pardonné, refusant de laisser l'amertume prendre racine en moi. Libère-moi des chaînes du passé, des souvenirs douloureux qui m'empêchent d'avancer, et donne-moi la grâce de vivre pleinement le moment présent en ta présence. Que ton Saint-Esprit me guide dans toute la vérité, qu'il me console dans mes afflictions et qu'il me donne la force de témoigner de ta grandeur avec audace et courage. Je déclare que l'Éternel est mon berger et que je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages et me dirige près des eaux paisibles pour restaurer mon âme. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent et me guident sur le bon chemin. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde de bénédictions que je ne peux contenir. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours, dans une éternité bienheureuse. Seigneur,
Je te demande de protéger mon esprit des influences néfastes de ce monde, de garder mes yeux de voir le mal et mes oreilles d'entendre la médisance. Que ma bouche soit une source de vie, ne prononçant que des paroles qui édifient, qui consolent et qui encouragent ceux qui sont abattus et désespérés. Je te remets mes soucis financiers, sachant que tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit à tous mes besoins selon sa richesse, avec gloire en Jésus-Christ. Je ne m'inquiéterai pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même, et je choisis de chercher premièrement ton royaume et ta justice, sûr que tout le reste me sera donné par surcroît. Protège-moi des décisions hâtives, donne-moi la patience d'attendre ton temps parfait, car je sais que tes plans pour moi sont des plans de paix et non de malheur. Je te prie de briser tout lien générationnel qui n'est pas à ta gloire, toute habitude destructrice qui s'est transmise dans ma famille, et d'instaurer une nouvelle lignée de bénédiction. Que je sois celui ou celle par qui le changement arrive, par qui la lumière pénètre dans les ténèbres familiales, par qui la guérison commence à couler comme un fleuve. Seigneur, entoure-moi de conseillers sages et craignant Dieu, d'amis fidèles qui m'aideront à rester sur le droit chemin et qui me relèveront si je viens à tomber. Éloigne de moi les flatteurs et les hypocrites, ceux qui ont un double cœur et qui cherchent leur propre intérêt au détriment de la vérité et de l'amour fraternel. Je te demande une onction fraîche pour chaque jour, une capacité renouvelée à aimer, à servir et à donner sans rien attendre en retour, à l'image de ton Fils Jésus. Que ma vie soit un reflet de ta bonté, que les gens voient en moi quelque chose de différent, une paix et une joie qui ne peuvent venir que de toi seul. Seigneur, je place sous ta protection mes déplacements, que ce soit sur la route, dans les airs ou sur la mer, garde-moi de tout accident et de tout incident fâcheux. Que tes anges campent autour de ma voiture, de ma maison, de mon lieu de travail, créant une zone de sécurité divine où le mal n'a aucun droit d'entrer. Je refuse d'accepter la maladie comme mon lot. Je proclame que par tes meurtrissures, j'ai été guéri et que la santé divine est mon héritage en tant qu'enfant de Dieu. Je chasse tout esprit d'infirmité, de douleur chronique, de fatigue inexpliquée, et je commande à mon corps de s'aligner sur la perfection de ta création. Seigneur, bénis mes relations, restaure ce qui a été brisé, réconcilie ce qui a été divisé et fais régner l'harmonie là où il y avait le chaos et la confusion. Donne-moi un cœur prompt à écouter et lent à parler, un cœur qui cherche à comprendre avant d'être compris, un cœur qui valorise l'autre plus que lui-même. Je te prie pour la protection de mon pays, de ma ville, de mon quartier, que ta paix règne dans nos rues et que la violence soit bannie de nos frontières. Utilise-moi comme une sentinelle dans la prière, intercédant pour ceux qui ne savent pas prier, portant les fardeaux de ceux qui sont trop faibles pour les porter eux-mêmes. Je te remercie pour le don de la foi, cette capacité de croire en l'impossible, de voir l'invisible et d'espérer contre toute espérance humaine. Augmente ma foi, Seigneur, qu'elle soit capable de déplacer des montagnes, de déraciner des sycomores et de calmer les tempêtes les plus violentes de la vie. Je te consacre mes talents, mes compétences, mes ressources, tout ce que j'ai et tout ce que je suis. Utilise-les pour l'avancement de ton royaume sur cette terre. Que je ne sois pas un serviteur paresseux qui enterre son talent, mais un serviteur fidèle et prudent qui fait fructifier ce que tu lui as confié avec amour. Seigneur, protège-moi de la séduction du péché, de la convoitise de la chair, de la convoitise des yeux et de l'orgueil de la vie qui mènent à la perdition. Garde mon cœur pur, car c'est de lui que viennent les sources de la vie, et aide-moi à veiller sur mes pensées, afin qu'elles soient toujours agréables à tes yeux. Je te demande de me révéler les secrets de ta parole. Ouvre mon intelligence pour que je comprenne les Écritures et que je puisse les appliquer concrètement dans mon quotidien.
Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier, m'empêchant de trébucher dans l'obscurité de l'ignorance et de l'erreur. Seigneur, je m'attends à toi pour des miracles, des signes et des prodiges, non pour le spectacle, mais pour confirmer que tu es vivant et agissant au milieu de nous. Je te prie de me donner la force de persévérer jusqu'à la fin, de courir la course avec endurance, les yeux fixés sur Jésus, le chef et le consommateur de ma foi. Que rien ne puisse me séparer de ton amour, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir. Je suis persuadé que tu es capable de garder mon dépôt jusqu'à ce jour-là, et je me repose entièrement sur ta fidélité qui ne faillit jamais. Seigneur, bénis-moi afin que je sois une bénédiction pour les orphelins, les veuves, les pauvres et les opprimés, que mon cœur soit touché par ce qui touche le tien. Donne-moi la générosité de partager ce que j'ai, sachant que celui qui donne aux pauvres prête à l'Éternel et qu'il sera récompensé au centuple. Je te remercie pour la protection que tu m'accordes durant mon sommeil, combattant pour moi dans les lieux célestes pendant que je repose dans la confiance. Réveille-moi chaque matin avec un chant de louange sur les lèvres, prêt à affronter une nouvelle journée avec la certitude que tu es avec moi. Seigneur, je te prie de confondre les projets de l'ennemi contre ma vie, transforme les malédictions en bénédictions et les obstacles en tremplin vers ma destinée. Que ceux qui cherchent mon malheur soient honteux et confus, qu'ils reculent et rougissent ceux qui méditent ma perte, car tu es mon défenseur redoutable. Je m'abrite sous le sang de Jésus, ce sang qui parle plus fort que le sang d'Abel, ce sang qui crie miséricorde et grâce pour moi et pour ma maison. Je trace une ligne de sang autour de ma propriété et je déclare que l'ennemi ne peut pas franchir cette limite sacrée établie par Dieu lui-même. Seigneur, remplis-moi de ton Saint-Esprit, baptise-moi de feu, consume en moi tout ce qui n'est pas saint et purifie-moi comme l'or est purifié par le feu. Je veux être saint comme tu es saint, je veux marcher dans l'intégrité et la droiture, refusant les compromis qui affaiblissent ma puissance spirituelle. Accorde-moi la grâce de savoir quand parler et quand me taire, quand agir et quand attendre, quand combattre et quand laisser Dieu combattre pour moi. Je te remets mes émotions, guéris mes blessures intérieures, les rejets, les abandons, les trahisons qui ont laissé des cicatrices sur mon âme. Restaure mon innocence perdue, redonne-moi la joie de mon salut et soutiens-moi par un esprit de bonne volonté qui me pousse à faire le bien sans relâche. Seigneur, je te prie pour une couverture spirituelle totale, que je sois invisible aux yeux de l'ennemi, caché en Christ en Dieu, hors de portée des attaques maléfiques. Que ta faveur m'environne comme un bouclier, m'ouvrant des portes que personne ne peut fermer et fermant des portes que personne ne doit ouvrir. Je te demande de bénir mes allées et venues, de sécuriser mes voyages, de protéger mes biens contre le vol et la destruction. Seigneur, tu es mon alpha et mon oméga, le commencement et la fin de toute chose dans ma vie, et je désire que tu aies la première et la dernière place en tout. Je te loue pour qui tu es, pour ta grandeur, ta majesté, ta puissance, ta sainteté, ton amour infini qui m'a saisi et qui ne me lâche plus. Je termine cette prière en réaffirmant ma totale dépendance de toi. Je n'ai pas de plan B, tu es mon seul espoir, ma seule forteresse, mon seul libérateur. Je sais que tu as entendu ma voix, que tu as recueilli mes larmes dans ton outre, et que tu as inscrit mes prières dans ton livre de souvenirs. Je m'attends à voir ta main agir puissamment dans les jours à venir, débloquant les situations impossibles et apportant la lumière là où régnaient les ténèbres. Gloire, honneur et louange te soient rendus, maintenant et pour l'éternité, car tu es digne de recevoir l'adoration de toute la création. Merci, Père, pour ta protection constante,
pour ta bénédiction abondante et pour l'assurance que je suis en sécurité dans le creux de ta main puissante. Amen.